Yawng shawng nnan hpe, shawng nnan yawng hpe shakram dat nngai. Dai ni gaw ndai mungdan kaw na yu wa ai Kachin Network Peace kaw na Sarama Hkawn Ja gaw, ndai Japan kaw du nga ai, Japan kaw na ngut daw ni hpe, ndai shara kaw sang lang na rai nga ai, ndai shara kaw rai nga ai, ya, Hkawn Ja gaw, Japan ngut daw ni anhte Wunpawng mungsha ni hpe woi rip ai, tsin-yam hkrum nga ai lam hpe, Japan ngut daw ni yawng chye hkra nga na ndai, ya ndai, shara ngut daw ni hpawng hpawng ai shara kaw galaw na, du dai ni, du sa wa ai nga ai, yawng ndai gaw anhte Japan kaw du ai Wunpawng myu sha ni mung myit hkrum ai num de rau nna, du sa let ndai gaw ya, galaw na hku rai nga ai. Dai gaw, buga na ni mung ya, nau n na yang, hpaw na shani ru na sang lang na ngu hpe gaw, daw hkawn ja hku na kalang bai shalai wa na hku lam rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, matut na mung bai yu ga ngu na shana yu law, grai chyeju kaba sai. Sarama ya ndai le, ya ndai Hluttaw kaw, Myen mung kaw na sa wa na, ya Hluttaw kaw i, du wa hte maren Hluttaw kaw tsun ai lam, gara hku na i, ndai ya mungdan kata kaw byin nga ai lam hpe kadun tawk mi, kachyi mi tsun sang lang ya rit, ngu na. Ndai gaw du sa ai gaw, ya Kachin Peace Network hpe, ndai Wunpawng, ndai Japan kaw du nga ai Wunpawng myu sha ni yawng jawm saw shaga ai majaw du sa ai hku rai nga ai. Dai re majaw, nambat langai gaw Kachin Peace Network ngu hpa re nga hpe chyi mi tsun dan mayu ai. Dai hpang gaw anhte a buga ginra gaw hpa baw byin taw nga kun nga hpe, ndai kaw nga ai rapdaw salang ni yawng atsawm sha chye lu na matu, Jinghpaw mungdaw kanu mungdan maga de byin taw nga ai lam ni hte, ndai mung myit sinli maga de byin taw lam ni, dai ni hpe ma tsun dan rai nna, ndai shara gaw anhte ndai Japan kaw du nga ai Wunpawng myu sha ni gaw gara hku lit la shang lawm taw nga ai nga ma shalawm na, dai hpang e ndai Japan asuya kaw na, rapdaw salang ni kaw na gara hku hkrum ya rit ngu nna ma hpyi shawn na lam dai ni hpe tsun dan na hku rai nga ai. Ngut ai hpang, Sarama ndai ya, hkring wa Japan kaw du nga ai, ndai maigan kaw du nga ai ni hpe i, kachyi mi n-gun jaw ga ma dai mi, shalawm na tsun ya rit, ngu chyeju dai. Ya rai yang, ndai kaw yu du ai shaloi mung, ndai kaw sha ndai mungkan shara shagu kaw na anhte Wunpawng myu sha ni hte hkrum ai shaloi e, anhte Wunpawng myu sha ni ndai shara kaw e, maigan shara kaw galaw sha taw nga ai gaw, grai hki ba lit li hte galaw taw nga ai. Rai timung, ndai hki ba lit li ai a marang e, lu la ai ja gumhpraw ni, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe, buga de bai nhtang daw jau taw nga ai hpe mu lu ai majaw, anhte ma grai myit kabu ai. Bai ngut nna, ndai shara kaw na tam shagun ai ja gumhpraw ni hte arung arai ni grum shingtau ai lam ni gaw, anhte buga kaw nga ai, grau nna hpyen yen tsin-yam ni a matu mung, myu sha lam mayan hta mung, shingna rawt malan hkrun lam hta mung, madi shadaw ya nga ai, grum shingtau ya nga ai hpe mu taw nga ai re majaw, ngai nan mung tatup jai lang nna, akyu jashawn taw nga ai re majaw gaw, yawng hpe grai chyeju dum ai. Nanhte grum shingtau ai lam, shang lawm ai lam gaw, anhte yawng a matu, mungkan ting kaw ai Wunpawng myu sha ni a matu gumhkawng na lam hte rawt lu na lam hta e, shang lawm taw nga ai re ngu tsun dan mayu nngai. Grai chyeju.